Tšau, mina Piret siin ja tänases videos ma võtan lõpuks oma afropatsid lahti. Ja kui patside tegemiseks kulus mul 2 päeva, siis õnneks lahtivõtmisega läks natukene vähem aega, ehk siis selle ma sain tehtud 1 õhtuga. Ja kuna paljud on juba küsinud ka, kuidas ma oma patside eest hoolt kandsin, kuidas ma neid pesin, siis ma räägin tänases videos natukene sellest ka, sest ma saan aru, et mõnedel juba on tekkinud ka soov samasugused patsid endal lasta punuda. Ma tean, et kõik juuksurid ei punu neid patse, aga kes otsib kas interneti kaudu või kellegi käest uurides, siis kindlasti leidub neid juuksureid, kes on ka nõus seda tööd ette võtma. Ja materjali, nagu juba eelises videos ma rääkisin, saab tellida internetist, eBayst ja on ka Eesti poodidest. Näiteks Trade House'is müüakse. Kui teil on plaanis Eestis tellida, siis ma ikkagi soovitaks minna koha peale poodi vaatama, sest et pildid võivad natukene reaalsusest olla erinevad, ehk siis oleks parem, kui neid saaks ise vaadata ja katsuda koha peal poes, enne kui te ostma hakkate. Aga mina tellisin oma patsid siis eBayst ja osa neist Safoolist, lihtsalt sealt tellides mul jäi neid alguses puudu ja siis ma tellisin eBayst neid juurde. Kui rääkida patside hooldamisest, pesemisest, siis ausalt öeldes patsidega ei lähe juuksed nii kiiresti rasvaseks. Ja mina näiteks pesin oma peanahka või siis peanahal lähedal olevaid juukseid pesin üle nädala ja ma tegin seda niimoodi, et ma üritasin patse endaid mitte väga märjaks lasta. Ma tegin sellise veepritsi sisse veest ja šampoonist sellise lahjendatud segu ja siis pesin oma peanahka niimoodi vanni kohale kummardudes ja hoidsin oma patse peast kõrgemal, ehk siis, et see šampoon ja vesi ei valguks patside sisse, sest et muidu lähevad patsid väga raskeks ja võivad lausa mitu päeva kuivada ja siis ei ole eriti mugav ega lihtne ringi käia. Aga jah, ma pritsisin seda šampooni peanahale, hõõrusin siis peanahka, juukseid nii palju, kui sealt lähedusest sai ja siis dušiga loputasin pea ära, ikka veel 1 käega patse kõrgemal hoides ja pärast panin rätiku pähe ja natukene valgus siiski vett sinna patsidesse ka, aga mitte nii palju, kui näiteks ma oleks tervet pead vee all hoidnud või dušiga tervet pead pesnud. Aga jah, natukene sellist piserdatavat balsamit ma lasin ka ikkagi patsidele, sest et patside sees need juuksed muidu lähevad väga kuivaks ja kipuvad murduma ja pärast patse lahti võttes muidu on sul selline kahune pea ja murdunud juuksed, et on nagu väga kahju pärast nendest kannatada saanud juustest. Aga jah, patsid olid mul peas natukene üle kuu aja ja mina võtsin nad lahti sellepärast, et kuna minu enda peanahk on ka väga tundlik, siis lihtsalt need väga rasked patsid kippusid mu juukseid ja peanahka väga sakutama ja mul lõpuks oli suht sellised peavalud ja ma ei jaksanud enam neid patse peas hoida. Aga ma panin ka päris palju materjali sinna patsidesse ja minu see pats kokku oli ka väga paks ja väga raske, nii et annab ka teha peenemaid patse ja vähem seda materjali natukene juustesse panna, et siis ei ole nii raske kogu see kombo. Aga jah, siis on jälle võib-olla need juuksevahed, patside vahed rohkem näha, et eks selle balansi peab ära tundma, kui paksult patse teha ja kui palju.
ja nagu näha, siit juba paistavad minu enda juuksed, mis on nende patside tõttu väga lokki läinud. Nii et esimesel õhtul peale patse ma olin selline tohutu kahupea. Aga jah, patse lahti punudes ei tasu siis väga ära ehmatada, et tundub, et tuleb päris palju juukseid ära. Kuna meil iga päev peast ju langeb surnud juuksekarvu välja, siis lihtsalt patsid peas olles ei ole neil kuskile kukkuda, välja langeda ja nad jäävad kõik sinna patsi sisse ning kui patsid lahti teha, siis kõik need ära tulnud juuksekarvad on korraga seal patsist välja tulemas ja see võib alguses natukene ära ehmatada. Muidugi võrreldes olukorraga, mis oli enne patse, tundusid ikkagi mu juuksed õhemad, sellepärast et eks sakutamine ka teeb oma töö ja selle patsi sees ikkagi eelnevalt blondeeritud ja kahjustatud juuksed kipuvad natukene ikkagi murduma. Aga ma usun, et see ka ikkagi taastub mingi aeg. Ja muidugi alguses, kui võtad patsid lahti, siis tunned, et need patsid on siiski seest ja just pea lähedalt suhteliselt rasvased, nii et käed olid sellised suht rasvased, kui need patsid lahti võtta, et ma lausa pesin käsi nõudepesuvahendiga, et seda enda naharasva siis kätelt maha saada, aga kinnises patsis seda nii väga ei tunne ja kui ikkagi korralikult peanahka pesta ka, et siis need patsid ei haise ka ega ei ole midagi sellist hullu. Aga nagu kõikide asjadega ju määrduvad, kuluvad, et nende patsidega ka, et lisaks nende patside pesemisele natukene need patsi otsad kippusid karvaseks minema, sest et see sünteetiline kiud sealt kipub nagu välja tulema, turritama, et kas siis jääb kuskile taha kinni või niisama ka. Et aeg-ajalt ma kääridega lõikasin neid selliseid välja tulevaid otsi lühemaks ja õnneks ei turritanud mu enda juuksed sealt väga, et muidu oleks ka pidanud neid enda juuste turritavaid otsi natukene trimmima sealt patsi lähedalt, aga õnneks need väga ei turritanud, nii et ma ei pidanud oma juukseid sealt otstest lõikama hakkama. Patsi otsad ma lihtsalt lõikasin ära, sest et minu enda juuksed seal patsi sees olid natuke lühemad, nii et ma sain need otsad ilusti ära lõigata, et ma ei pidanud selle tõttu siis enda juukseid otstest ära lõikama, et see oli ainult see sünteetilise materjali ots, mis ma sealt ära lõikasin. Ja nende patsidega tegelikult ma olin suhteliselt rahul, et nad natukene sakutasid ja kiskusid küll, aga see tulemus oli selline eksootiline, efektne, jäi paljudele silma ja endal oli ka huvitav ja teistmoodi tunne. Nii et kes soovib, katsetage järgi. Ja pärast jääb sellist huvitavat materjali veel üle, millega võib teha mingeid stiilipeo asju või pilte. Ja ma ei tea, kui teil on veel küsimusi tekkinud nende patside kohta, mida ma siin ei rääkinud või ei vastanud, siis kommenteerige, küsige ja muidu näeme juba järgmistes videotes. Tšau!